Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan banyak membaca alhamdulillah atas limpahan rahmat, diberikan taufik, hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan iman dan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa sama-sama kembali, yaitu bisa melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Kemudian kita rutinkan setiap malam Sabtu antara maghrib dan isya kita adakan majelis ilmu, membaca kitab tentang adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai sudah kepada halaman 26, dan di antara adab kepada Allah taala yaitu hendaklah engkau selalu merasa diintai, diitihi, dikontrol oleh Allah Subhanahu wa taala. Semalam kita bicarakan adab kita orang Tuhan selalu malu dalam setiap hal. Surangan kah, berdua kah, pokoknya harus ada sifat malu. Malu apa? Malu berbuat maksiat. Nah, kemudian di antara adab kita kepada Allah taala, hendaklah engkau selalu merasa diintai, dikontrol, dilihat-lihati terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyuruh, ujar Rasulullah, u'budillaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sembahlah olehmu akan Allah Ta'ala seakan-akan engkau melihatnya, dan jika engkau tiada melihatnya maka sungguh Allah telah melihat engkau. Jadi kita ini nyata dilihat oleh Allah Ta'ala sekalipun kita kadang melihat. Jadi ujar Nabi, kalau kita beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala, rasa-rasa seakan-akan engkau melihat Allah Subhanahu wa taala. Amun kita kadakawa merasa-rasa akan, dirasa akan engkau dilihat oleh Allah Ta'ala, kita dilihat oleh Allah. Nah, itu pastian sudah. Kalau dalam itu makam ihsan ngarannya. Ihsan itu anta'budallah ka'annaka tarahu. Engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Nah, jadi kita sembahyang, yang kita bersedekah, kita bertasbih, kita napa aja yang kita gawe itu dilihat terus oleh Allah. Allahu Akbar. Kalau kita lah ada dewan juri, misalnya kita di hadapan kita sembahyang, ada beberapa perguruan misalnya melihat, pasti sembahyang kita tuh bagus. Pasti kita tuh kada wani nang melihat pesawat lalu, kadang-kadang begaro macam-macam. Deden kayak itu kenapa yuk? Karena ada nang melihat, karena ada nang menilai. Nah, sembahyang kita, ibadah kita, segala-galanya ini mun seandainya kita kada melihat juga dewan jurinya, seandainya kita kada melihat Allah Subhanahu wa taala, Allah melihat kita. Jangannya kawat tuh kita rasa-rasa dilihat oleh Allah. Allahu Akbar. Nah,
Ada orangnya di hadapan dosa ada. Nah, jaka misalnya kita contohkan misalnya, cuma Tuhan kan ada kayak itu Pak. Ayo ya Tuhan Pak, anak-anak baik kamu. Sampai aja, ayo ungkapkan apa nih kehendak. Nah, pasti kita ini. Dan waktu kita bertemu lawan Allah Subhanahu wa taala menyampaikan hajat itu ada banyak. Waktu sembahyang tuh Bang sudah mulai kita bertakbir Allahu Akbar sampai kita salam. Nah, makanya iblis itu jangan ulama dalam kitab tasawuf telah dikisahkan. Iblis itu inya kayak apa caranya supaya kita itu kada sembahyang. Kayak apa caranya supaya kita itu kada ingat sembahyang. Kenapa ya? Karena ketika kita sembahyang itulah kita itu berduaan lawan Tuhan. Amun kawa juga sembahyang, ayo hadah kada kawa diganggunya nya tetap aja sembahyang, ganggu barang pikirannya. Ganggu. Mananya kunci kendaraan kota Yuli aja. Imamnya panjang ayatnya, makmumnya mahyabang. Makmumnya keganangan pasar lah, keganangan hendak membenjur, hendak mengunjur, keganangan sekolahan, keganangan dedayan. Mananya kunci kota dulu aja. Kalau sembahyang nih mahar ke kantong, oh ada enak kuncinya. Dapatnya secoret kita, dapatnya iblis sudah. Nah, jaka istilahnya Bu Guru kami itulah pian Pak Ai ada kesempatan anak berpandir lawan Presiden Jokowi. Sini kita lewat jalan sini. Nah, ujar sidin pian kesempatan ada. Tapi setumat aja kada sawat beberapa menit. Ya bujuran iya. Banyak anak kula-kula kanon sidin. Nah, banyak hajat-hajat kula sidin. Nah, di waktu kita silahkan apa ini Pak Ai ini Pak Ai ini Pak Ai ini Pak Ai HP kita kita nonaktifkan misalnya HP nilai yang Allah HP nah jangan sampai banu aktif anu Pak Ai jadi presiden ini apalagi Pak teng maaf lah kalau pun setemat lah dah jadi presiden waktu habis jadi kita waktu kita nang sedikit itu ya kah kita gunakan bujur-bujur lawan Allah subhanahu kadang-kadang dicuri oleh syaitan sehingga kita itu hilang benar. Nah jadi amun kita karena kawa merasa-rasa itulah melihat Allah yakin kita ini dilihat oleh Allah subhanahu wa ta'ala lalu sembahyang kita tuh bujur-bujur kita biar hana lain napa kasambatnya para jinnya kah sambatnya kita nang itu misalnya ahli surga kah sembah kaya ampun inya halanggar marah kenapa ya karena kita bukan nilai inya yang kita tuntut ada nilai Allah subhanahu wa ta'ala bila Allah ta'ala melihat cukup aja sudah kada usah lagi urang nang dipenting itu yang penting Tuhan ridha yang penting Allah Ta'ala ridha lawan kita karena kita masih lawan Tuhan. Nah itu cukup sudah. Berkata Imam Ibnul Mubarak kepada seorang yang minta wasiat kepadanya. Ada orang minta wasiat. Wasiati ulun jadi Imam Ibnul Mubarak napa? Hendaklah engkau selalu merasa diintai oleh Allah. Maka orang itu bertanya, bagaimana muraqabah itu? Muraqabah merasa dekat, merasa lawan Tuhan tuh parah banget tuh apa muraqabah itu. Maka jawab Imam Ibnul Mubarak, kun abadan ka'annaka tarallaha azza wa jalla. Jadilah engkau selamanya merasa melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Itu orang nang bukan merasa muraqabah itu berduaan lawan Tuhan kenapa kita. Jadi rasa-rasa kita nih selalu melihat Allah Ta'ala. Amun inya kadang-kadang kita melihat Allah Ta'ala, rasa-rasa akan jadilah engkau selamanya merasa dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita ini bukan melihat tetap baik kita dilihat Tuhan. Allah Maha melihat, Allah Maha tahu. Nah, jadi mun kita orang nih mun sudah muraqabah lawan Tuhan, mun sudah orang tuh merasa mesra lawan Allah Ta'ala nih, merasa berduaan terus, merasa inya dilihat Allah, merasa inya melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nya kada penting orang.
Kada penting orang, yang penting inya lawan Tuhan akrab, yang pentingnya lawan Tuhan hubungan kuat. Ada kita ini kan beribadah ini kadang-kadang tuh lah sampai tibuhannya aja, sampai tibuhannya nang ampun masjid, ampun langgar, aku aja rasa-rasa ampun sampun inya aja, marah aja buahnya jangan besar aku sembahyang di rumah jangan lagi jangan. Marah aja buahnya nyambat ya, daripada aku disambati tarus ya pik paraya turun pengajian, daripada aku disambati buahnya paharatnya dah ya aku marah buahnya kena udah sakit dia ngurusi kok ampe jadi ketua sudah, kok ampe jadi panitia sudah, kenapa menang buahnya gerunuman ini macam-macam misalnya ya Allah. Nah itu kadang-kadang kita malik merasa kenapa ya ada lagi nang lain daripada Allah Ta'ala. Buktinya kita ketika ada orang nang menyembati ibadah kita, menyembati kita, lalu itu galau, lalu itu maksudnya merasa minder. Nah padahal kan usah dilihat dengan itu, lihati ada aja yang melihat kita sudah, ada aja yang membalas segala amal kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah makanya bila orang itu makamnya muraqabah, inya biar surangan, biar hujan, biar nang kayak apa aja, inya kada nang mengubah, kada tak ubah ibadahnya lawan Tuhan. Nah, kenapa ya? Karena inya merasa nyaman lawan Allah Ta'ala tadi, dilihat oleh Allah terus. Maka bila Tuhan melihat, kada Tuhan berdiam bang, mesti membalas. Berkata Abdullah bin Ibni Dinar radhiyallahu an, pernah aku keluar menuju kota Makkah di sini. Pernah aku keluar menuju kota Makkah bersama Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Dan kami bermalam di perjalanan beberapa malam. Anak ke Makkah, tapa malam di jalan. Siapa? Yaitu Sayyiduna Abdullah bin Dinar lawan Abdullah bin Umar. Maka turunlah seorang pengembala kambing dari atas gunung. Kemudian berkata Sayyiduna Abdurrahman bin Umar kepadanya, wahai pengembala kambing nih, jual kepada kami satu kambingmu. Ikam kan keduaan kambing, aku nukari na sebuting nah, seikung nukari. Maka berkata pengembala itu, aku adalah hamba saya. Ulun ini biasa kita nyanyirin ampun kambing. Aku ini hanya susuruhan sidin, hamba sidin. Itu ampunnya lain ulun, ampunnya ada. Berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, katakan kepada tuanmu bahwa kambingmu telah dimakan oleh serigala. Ini mantis orang nih lah merasa diintai oleh Allah kada. Jadi jisin kayaknya aja sudah. Ikam bepada lawan tuanmu kena. Mana kurang seikung neh. Padahi kambingmu dimakan serigala. Nah, jadi kan ada serigala, ada alasan ya, ada alasan nih. Maka pengembala tadi bepandir nih. Jika seandainya aku berkata seperti itu kepada tuanku dan ia membenarkanku, maka di mana Tuhanku Allah Ta'ala. Wah ini maksudnya tuh. Amun aku bepandir kayak itu jadi ya juga percaya ay bosku tuh, percaya ay tuanku tuh. Cuma kayak apa aku lawan Tuhanku. Nah, apa yang aku katakan kepada Allah pada hari kiamat nanti, hamba sahaya nih. Mun kita bujur jual aja. Nah, berapa? Dah 5 juta kan seikong atau 3 juta kan? Mana aja bos nih anu hilang kambing kita seikong dimakan serigala. Ikam kan bisa menggabung bujur menjaga. Kayak papang lagi, wah duit 3 juta dapat sudah. Udah hati-hatilah lain kali lah ya. Nah ini kada seorang hamba sahaya, seorang nang susuruhan luar biasa jujurnya lawan bosnya nih. Jasidin, oke lah. Amun aku pandar nang kayak itu kira-kira tuanku membenarkanku aja. Cuma kayak apa? Di mana Tuhanku? Kayak apa aku kena?
bepandir lawan Allah Subhanahu wa taala. Ikam ya Tuhan kada jujur, ikam ini pengkhianat, ikam ini kada bujur-bujur begawi kayak apa aku disini. Maka menangislah Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Mana ya Allah, kenapa maka menangis ya? Melihat nina orangnya biasa aja, orangnya susuruhan, budak hamba sahaya, tapi lawan Tuhan ya Allah. Diweni maksiat, kada weni mendustai. Ya kan? Padahal aja kasihin bepada aja, hilang seikong kan bapak ya. Cuma kada. Kita kadang-kadang tuh ya Allah, ayuh aja, bapak ayuh aja, ayuh sekali-kali aja. Nah, kada ingatkah kita nengin tuh disuruh oleh tuan kita, disuruh oleh nang bos kita misalnya. Jadi kayak orang bubuhan nang bejualan tuh lah, baju salis-salis tuh maafkan salis mun ada tuh ya Allah. Jadi antar ke sana lah, antar ke sana aja. Tinggalnya di rumah di dua karung, tinggalnya jangan nang barang tuh apakah? Sudahlah sudah sampai ya. Kurang minyak kurang berapa 10.000 liter aja. Ambilnya di dua nang tank di rumah singgahnya gesan apa sampai ke sana udah kada mau ukur juga. Dia tahu juga ubuhannya. Orang kurang bosnya menyuruh antar ke sana 10.000 liter, antar ke sana bagi sana-sana, tinggal di rumah seorang, jadi agen seorang mengambil ampun orang aja. Misalnya yang kayak apa kita lawan Allah Ta'ala tanggung jawabnya kayak apa, lawan orang yang menyuruh kita kayak apa. Jadi itu orang tuh kada murakabah ngarannya, kada merasa bang kita ini diintai, dilihat, ditarus oleh Allah. Tukang begawi yang berapa aja burungannya di buah burung aja ganjar gitu uangnya per hari ini pian tukang maaf lah bukan tukang lah napanya kan mau anak membungul ini pian siapa aja kawa napanya kan udah jana pengarannya nang saminnya bos saya kurang ya ambil 20 sak dia 20 sak di mana ngaran bepadah 25 catatannya 25 padahal 20 aja batu pulang banyaknya pasirnya dibuatinya saminnya sebuah perumahan tuh aja 7 sak aja ya nang bila mencatok guguran pasir guguran berataan macam-macam dikuranginya berataan ampun orang nih mulai jembatan runtuh jembatannya itu gara-gara nangkat merasa-rasa tuh merasa kada dilihat oleh Allah Ta'ala. Sudah jangan baik dia pun pian badataan aja. Hanya di 2-3 hari tumbus pulang hatap. Tadi dijiretnya sekalinya mendaya sungsung tuntung. Orang seminggu rajin atap hanya ini kada 2 hari aja tuntung. Sudah bos aja, sudah apa aja. Kalau hujan labat tarabam hatap di kampung ngayal itu atap lumbian nih. Bangungannya kan angin, apa ya kada di anunya kan, ada di situnya kan. Udah aja ulun ulun jarati tadi pak aja kada ada sudah semalam kami beres sudah aja. Tahu lagi ulun aja. Ente deh. Korupsinya sekalinya misalnya, kenapa ya? Dia tadi tuh bang, nih kada beradab lawan Tuhan. Dia merasa kada ada apa ngarannya nang melihat inya, padahal ada nang melihat. Nih kan menangis Sayyidina Abdullah bin Umar. Dan ia pergi kepada sayyidnya, kepada bosnya, sayyid pengembalanya, sayyid kita penghulu anunya tuannya nih, dan membeli daripada beberapa kambing dan ia beli pengembala itu dan ia merdekakan daripadanya dan ia hadiahkan kepadanya beberapa ekor kambing. Jadi melihat anak buah ini luar biasa keimanannya lawan Tuhan, luar biasa perasaannya lawan Allah Ta'ala. Udah mana bos ikam bawa aku ke sana. Bos, ulun tukari ke beberapa ekor kambing pian iya kaji nah. Ini ulun tukari juga nih nah. Ampun nang menggaduh nih. Siapa ngarannya hamba sahaya nih, ulun tukari juga. Merdekanya hamba sahaya. Imbah itu nama nang tadi kambing tukarannya tadi itu dihadiahkan oleh hamba saya nah. Dah ikan bermodal seorang aja kan. Ikan merdeka, ikan bermodal seorang. Kenapa ya? Melihat luar biasa hamba sahaya nih lawan Tuhan.
lawan Tuhan nih, merasa diintai, bosku ku hianati kada apa-apa kayak apa lawan Allah. Itunya tuh nah. Jawabannya tuh jawaban orang nang bertauhid. Itu nang mau ulah orang nang pengarangnya tuh takjub kesidin. Yang kayak kan Sayyidina Umar ya kalau Sayyidina Umar nih berjalan-jalannya Sayyidina Umar itu jar bila siang kena guring nih rakyat laporan-laporan macam-macam. Malam sidin beribadah. Kadang-kadang malam nih tengah malam turun. Nah melihati menyamar bakal lubun jadi kita tuh bersalimut. Sekalinya mendengar kakanakan menangisan. Nah, menangis. Mama lapar ma. Sabar dulu jangan umanya. Sabar dulu nakai aja. Berdiam nih nah mama bermasak lagi najar. Mama bermasak lagi nah. Dilihati oleh Sayyidina Umar. Sekalinya nang dimasak ini betu nang dimasaki. Mama bila memasak mau lapar mah, ina belum masak lagi apa nih aja padahal betu nang dimasaki. Sawat anaknya taguring. Jadi Sayyidina Umar na pacel pian mendustai anak pian taguringan barataan tuh kenapa? Ya kayak ini pang Jesiden Umar kada mana nahu lawan rakyat. Kada melihat Sayyidina Umar nang betakun. Sayyidina Umar kada tahu rakyatnya, ada sekalinya rakyatnya nang kain makan batu nang kain ini nah anaknya nih paksa ayo lu mah mendusai anak, amun anak-anak makan duit kadada beres kadada. Sayyidina Umar mah di istana banyak nyaman situ, nyamannya inya di situ kada tahu lawan kami. Nah, menangis Sayyidina Umar. Iya kecil, hadangin dulu cil aja. Dikira pada hilang Sayyidina Umar kada kayak itu juga artinya apa ya? Kada tahu pada Sayyidina Umar ini. Langsung Sayyidina Umar mengangkutakan beras, minyak, segala gandum. Ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wahai Sayyidina Umar, ulun haja nang membawanya. Kada aja Sayyidin, ini tanggung jawabku, tu rakyatku. Ikam berdosa membawa macam-macam. Nah, bawakan. Nih, pun pian nah. Han Sayyidin ujar nang sinang bibinian nang bisi anak tadi itu. Napa? Ujar si nang bibinian nih. Baiknya ikam nih kada kaya Umar gitu aja. Baiknya ikam amun ambil mukminin Sayyidina Umar kada tahu lawan kami han pian baik benar memberi kami beras, memberi kami ini minyak segala ini macam-macam. Jadi sejenang laki-laki tadi itu pian isuk datang wan Sayyidina Umar lah. Mah apa aku jis datang? Bapak deh, napa ka datang? Ayo hajinya. Padahi aku nama undang. Nah, besok hari datang si perempuan tadi ke wadah Sayyidina Umar ke istana. Sekalinya Sayyidina Umar nih, sakanya bingung melihat. Pian yang malam tadi kajar. Pian yang antari beres malam tadi kah? Iya Sayyidina Umar. Catat Sayyidina Umar. Napa ikam nang hendak lagi. Kada sudah. Maaf bana wahi Amir Mukminin. Ulun tak salah. Kada salah ikam Sayyidina Umar. Ikam kada salah. Pian siapa garang? Ulun ini adalah laki bini si Anu. Laki ulun itu berjuang fisabilillah, meninggal sudah. Ini anaknya anak yatim. Iya kah Sayyidina Umar? Anaknya ini anak yatim kah? Lakinya meninggal, laki ka meninggal kah fisabilillah? Nggih, coba bang catatan lihat pang catatan bubuhan orang-orang nang dapat bantuan anak yatim ada kada? Sakalinya kadada tertulis taliyung menangis Sayyidina Umar. Uji Sayyidina Umar catat barataan. Nih hadiah gasan apa si anaknya anak yatim, berikan jatahnya. Itu Sayyidina Umar tadi itu pernah juga sidin mendengarkan intipakan ujar umanya campur nakai nih banyu nih lawan susu campur ujar anak ada boleh maai. Sayyidina Umar melarang kita main campur susu lawan banyu. Jangan umanya mana tahu Sayyidina Umarnya amun kada dicampur kada berujung kita berjualan susu warane. Ujar nang anak jangan main campur. Bujur Sayyidina Umar kada tahu, tapi Tuhannya Umar di mana? Pasti tahu lawan gawian kita nih. Mandangarna kayak itu Sayyidina Umar langsung memadeh anak-anak sidin. Hei anak-anakku, adakah nah hendak kawin? Mun ada nah hendak kawin, biniannya ada sudah kucariakan. Tuh anak tukang susu. Kenapa yuk? Sayyidina Umar bangga beisi anak buah, bangga beisi umat yang mana
umat sidin, rakyat sidin ini orangnya alim-alim, tauhidnya harat. Bujur Umarnya kada melihat kayak apa Tuhannya Umar, kayak apa kayaknya. Wah itu nang Sayyidina Umar bangga tuh, masya Allah. Ada sakanya bibinian nang kayak itu perasaannya lawan Allah Subhanahu wa taala, merasa diintai terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Amun kita tuh lah nang ini besi sifat nang kayak ini pala kedua ini kita maksiat. Dosa ya. Ada orang juga. Mana ada orang? Kenapa kada jadi kan? Allah melihat tahulah. Mun Allah tuh melihat terus saja. Nah iya maksudnya. Mun Tuhan tuh melihat terus ya. Ini 60 kada ada sapamnya, kada ada guru, kada ada. Nah itu. Ya, jadi ujiannya tuh nang kayak itu kita rahat surangan. Amun orang banyak kita kada bakalan maksiat, tapi kalau kita surangan tuh nah di rumah. Ya Pak, rumah mau nyurangan. Ada lawas pula ada nang pian surangan kakak aja. Enggi, aku datangilah hari dingin aja. Rizik surangan hati-hati dalam situ ya Allah. Dilihat-lihatannya. Mau ada itu nang apa ngarannya bunyi nang tertawaan. Bunyi binian kan dilihati kalau napakah. Nah misalnya lah, jadi nih harus ada apa ngarannya tuh, harus ada kita itu perasaan, merasa rasa terus dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah engkau rasakan tiap-tiap sesuatu daripada alam ini serta Allah taala di dalamnya. Rasakan di sini bahwasanya di dalam alam ini ada tarus Tuhan, ada tarus Allah taala, karena sudah kita riwayatkan dahulu bumi Allah, langit-langit Allah, pasti Allah taala melihat terus. Seperti sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nazara syai'an ma lam yarallaha fihi bahwa batil. Barang siapa menilik sesuatu tiada dilihatnya Allah taala di dalamnya, maka tilik itu batil, yakni sia-sia. Ujar Nabi, barang siapa melihat, menilik itu kita melihat. Barang siapa melihat sesuatu tiada dilihatnya Allah taala di dalamnya, maka lihatannya itu adalah batil, sia-sia. Nah, kenapa yo? Karena di dalam alam ini semuanya Allah ampun gawian. La fa'ila illallah. Kadedek nang Tuhan tuh kadedenya tuh kadedek di dalam sesuatu, setiap napa aja yang kita lihat ada Allah Ta'alanya di situ, gawian Tuhan maksudnya. Dan kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha qablahu. Tiada aku lihat sesuatu itu melainkan aku lihat Allah Ta'ala sebelumnya. Pasti Allah Ta'ala ampun gawian, itu maksudnya. Dan berkata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ba'dahu. Tiada aku lihat sesuatu itu melainkan aku lihat Allah Ta'ala sesudahnya. Artinya Allah tuh ada tarus di mana aja kita lihat. Artinya semua gawian-gawian yang di alam dunia ini adalah gawian Tuhan. Dan kadang kala kita berhindar, bepatak di higa kamar, ampun Tuhan juga. Bersembunyi di pohon pisang, ampun Tuhan juga. Bagaimana biar anak bersembunyi dalam WC, banyunya mengalir dalam WC misalnya, Allah Ta'ala ada juga. Itu ingatakan nang kayak itu kita kedua itu kita macam-macam. Bakadab makinnya lagi Allah Ta'ala benampak. Nah itu jar ulama tuh lah. Wa ma ra'aitu, ujar Sayyidina Utsman pulang, wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha ma'ahu. Tiada aku lihat sesuatu itu melainkan aku lihat Allah Ta'ala besertanya. Jadi ya intinya kayak itu, pokoknya Tuhan ada di mana-mana, ada di mana-mana. Dan kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wa ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitullaha fihi. Tiada aku lihat sesuatu melainkan aku lihat Allah di dalamnya. Nah itu maksudnya tuh intinya ini supaya kita itu ya berhati-hati gawian. Supaya kita jangan sampai menggawe maksiat. Amun di hadapan orang banyak kita kada bakalan, tapi ketika kita berdua kita surangan, ingatkan Allah ada harus melihat. Kayak itu juga kita berbuat kebajikan nih, kada mahadang orang, kada mahadang bini menyuruh, kada mahadang anak, pokoknya surangan dan sembahyang kita. Ada laki kah, ada bini kah,
mun kadada laki samingguan, mun kadada laki tulak ka betul licin samingguan kada kalanggar. Laki ku ada ngawani aku aja. Samingguan kita kadada hendak beribadah, tapi bila sudah ada orangnya lengkap di rumah, oh lalu ayo kita sembayangan yuk, ayo kita anu aja. Semalam lagi nyurangan kada timbul-timbul. Nah itu berarti kita merasa Allah Ta'ala itu ketika kita surangan tadi kada dilihat Tuhan. Kadada ka Tuhan, padahal ada juga. Nah itu maksudnya. Jangan kada usah kita mahabarakan orang gawianku ini macam-macam. Kenapa? Karena ada aja Tuhan kita sudah. Itu maksudnya. Dan di antara adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala pulang, yaitu hendaklah engkau selalu tawakal dan bersarah diri kepada Allah Ta'ala. Nah adab kita lawan Tuhan di antaranya ujar ulama adalah selalu tawakal. Tawakal itu ya berserah. Kita wakilkan semua napa nang kita hajatkan itu lawan Tuhan barataan. Maka arti tawakal yaitu menyerahkan semua perkara kepada Allah Ta'ala dan percaya dengan bagusnya aturan Allah Ta'ala dengan apa-apa yang diperintahkannya. Jadi arti tawakal itu di sini kita sarahakan. Tapi ujung ulama kita sarahakan ini kita gawi dahulu, ikhtiar dahulu. Jaka istilah rumah itu kita kunci dulu. Kendaraan kunci gulu dahulu. Nah itu hanya kita ya Allah, ulu sudah kunci, ulu sudah ini berataan, ulu sarahkan lawan pian. Karena kita bertuhan kunci kalau kawa juga. Ada aja sapam di komplek itu jangan aman aja. Sapam bisa guring. Guring juga nya kadang-kadang dulu pada seorang guringnya lah. Maling ini pintar juga nya kadang-kadang itinya ke mana anunya nih jangan jaga malam nih ke ujung sana inya nang ke situ teng ya imbah mencetok lonceng guring laginya. Nah ya nah. Jadi manusia bertawakal lawan manusia nah ini kita sama kita juga kita mengantuk orang kan mengantuk juga. Jadi maksudnya itu kenapa ya ikhtiar sudah kemudian sarahkan lawan Tuhan. Dan tawakal adalah sifat kepujian yang dipuji oleh syara. Tuhan ketujuh bila menyerahkan sesuatu lawan Tuhan. Kalau kita berbalikannya, tolonglah jagakan rumah aku aja. Jadi kita mengkawa, aku kada di rumah tadi, nah tuh anak tulak pulang tuh pasti kesini datangnya. Assalamualaikum, anu bu ai lah ulun kami anak hamun tay nah, saminggu-minggu tolong aja jagakan rumahku. Kita nangin tuh nah. Sekali dua kali ketujuh insyaallah kita ulun jaga iakan umat kita hendak berjalan ngalih hendak berjalan kemana-mana tiap orang bepasan nang ketiga kali kami anak haur kami kada kaujo menjagakan nah kada kawa kita nang artinya berbalikan sifat nih kalau Allah Subhanahu wa taala adalah memuji gawian orang nang bertawakal. Ya Tuhan sarahkan lawan aku innallaha yuhibbul mutawakkilin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu suka kepada orang yang bertawakal yakni orang yang berpegang kepada Allah bila bertawakal bila menyerahkan lawan aku ketujuh ya Tuhan. Nah bandingannya perbedaannya lawan kita ini makhluk Bang tolonglah jagakanlah kita kolera pun jagakan ulun ada duit nah tingkutiakan duit kulon pian nah apa anu gisan ulun kah kada umpat simpan yakan aja indah aku jabian nyimpan yakan wala mun aku nyimpan yakan tapi berapa dulu nah bang itu lah ingin aman simpan ada saya apa bacaan itu nah tapi ada anunya ada baliknya. Kalau Allah Subhanahu wa taala kada Tuhan ketujuh dan pasti aman. Ya kita wajar Jepang juga bersifat nah itu kenapa? Karena kita nih bisa juga lalai. Kayak Bu Nawas ya Allah. Tolong aja jaga akan pintu jar anu nih ya aku anak tulak jagakan pintu istana nih. Jar Bu Nawas. Pacolnya pintunya guringinya. Masukkan maling. Kulkas habis, lemari habis. Jadi jeraja
Mana istana habisan segala macam-macam nah ini. Bu Nawas, kamu jaga pintu lah. Sudah, masih ada pintunya aja. Nah, ya. Lawangnya didudukinya, guringinya gitu, orang masukkan badataan. Maksudnya tuh jaga pintu tuh jaga nang di dalamnya itu nah. Ini pintunya masih ada, ini masih ada kurabahi jadi. Nah, kalau kita kada kawa diamanahi macam-macam dan kita papalingan sifat Tuhan. Kalau sifat Tuhan katuju disarahakan, kita kada. Allah katuju dipinta, kita kada. Itu bang dah. Makanya ya nah, mereka belajaran tauhid tuh. Sifat Allah wujud, tidak baka segala-galanya tuh. Itu ampun Allah Ta'ala aja. Kita kada ada. Kita kada mendengar, kita kada melihat, nang melihat hanya Allah. Melihat tay ulun guru aja. Melihat kita nang ini kada asli, kita nih dilihatakan Allah. Kada ada kita nih bisa apa-apa. Jadi almarhum guru Abdul Hasan Bahri Jasidin melajari tauhid. Kalau kita nih kada kabul hajat Jasidin, kita hendak ini kada tercapai, kita hendak ini ditolak kurang, kita hendak ini, itu wajar aja Jasidin. Kita lain Tuhan Jasidin. Munnya Allah Ta'ala kabul harus saja sih. Kita nang ini makhluk, kita nang ini bisa aja kada kuasa loh kita nih, kada bisi kudrat kita nih, kada bisi kemampuan ya sih. Nang haratu Allah. Jadi pun kita seandainya kita gagal ya sih, seandainya kita kada berduit, kada berrezeki, itu wajar aja. Kenapa ya? Karena kita ini diberi orang jua. Nah, itu bari pelajaran sidin gitu sidinnya. Artinya karena sifat nang kudrat iradat melihat ini nang ilmu alim itu ampun orang badataan. Nah, kenapa yuk makanya nang buju-buju itu hanya Allah. Kita aja meminta juga seapa Tuhan bari itu aja. Kada dibari, kada wajib Tuhan membari. Ikam sembayang ya Tuhan kada ku bari tetap kada apa-apa juga. Ikam tugan aku nang menciptakan itu. Nah, itu tauhid ngarannya. Nah, sarahakan lawan Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala, nah kayak kita sembahyang tuh lah, sembahyang tuh. Kita ini berusaha dulu baudu, mandi, baudu, pakaian rapi, lihati, cium dulu katiak macam-macam. Oh manya ini baju ini betapa saja kalau mencium baik kalau harum aja. Nah, oh ile. Kadang-kadang sama betapa lawan kade bau masam berataan. Kadang jadi anda kirai apa pengharum tuh. Nah, itulah. Surprise pengarang tadi sampur jadi berarti ini hanya betapas sah sembahyang nah wudu menghadap kiblat Allahu Akbar beimaman bayang tuntung sembahyang nih kita sudah berusaha bacaan Fatihahnya bujur rukuknya bujur sujudnya bujur batu salam innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullah anjing gua rajin betunduk dulu ya Allah, ulun sudah sembahyang, ulun wudu sudah, mandi sudah, dan ulun rasa ulun ini sah aja sembahyang dah. Sesuai lawan rukun syaratnya sudah, ulun bacaan. Nah, mudahan pian tarima ya Allah. Ulun sarahkan lawan pian. Nah, itu jadi sudah ulun sarahkan lawan pian ya Allah. Nah, sarah Tuhan biasanya amun propos satu lengkap, ijazahnya lengkap, segalanya syarat-syaratnya rukunnya sesuai, dialih dokumen kitanya. Oke. Isok dipanggil aja, nah diterima yang lah. Nah, itu biasanya, tetapi bagi Allah Ta'ala kada wajib Tuhan menerima. Kalau misalnya bila sudah sah tuh pasti terima, kada tahu kita sarahku aja Tuhan. Nah, tapi ya tadi sarahkan, tapi sudah bujur. Ini kada beudu kada. Lihati salawar rabit di muridnya. Ya Allah, ulun sarahkan sembahyang ulun, ya Allah, mudahan diterima. Tuh ya Tuhan tambali buritmu tuh dahulu. Budulah tadi sembahyang nah, kada pang ya, kayak pang nak diterima. Nah, maksudnya kalau kita bertawakal tuh bujur-bujur dahulu, sarahkan sebelum kita menyerahkan tuh dahulu dilihati bujur kada sudah, sesuai kada. Nak tulak ka hulu sungai, lawang kada dikunci, jendela kada dikancing, ya Allah. Ulun hendak ke hulu sungai seminggu, tolong jaga iyakan. Ulun yakin pian menjaga. Alhamdulillah. Gustulah. Teleponnya orang kamu. Kendaraan hilangnya. Nah, itulah itu tawakalnya luput ngarannya. Ya nah. Kayak orang hendak melamar aja lah. Siapakan duit dia orang 20 juta.
siapakan ini siapakan sudah salah orangnya terima orang ada ngisa minggu aja bahasa minggu diterima aika aja nah alhamdulillah ini kan ada sesuai lagi ada duitnya lah masih dicari anu bang apa bapak dan mama abah lah anak kawin lah belum bang lagi ya itu nyata ditolak orang mamanya kadada abahnya kadada datang surang ke rumah biniannya nah assalamualaikum Pak Jija cium tangan bah apa abah belum jadi binatang kok ikamnya sih pasti kan sudah kada ulun sarahanan pian aja bah aja sarah pian kayak apa ulun ya mama ikam mana kada umpat abah ikam kada umpat ikam apa daun abah lah kada aja pray jurang nah tungannya surangan nah kada cukup syarat ngarannya itu dan lagi firman Allah Ta'ala dikit lagi dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala innalladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu indallahi rizqa. Sesungguhnya orang yang menyembah selain daripada Allah Ta'ala padahal ia tiada memilikan mereka itu akan rizki bagi kamu maka hendaklah kamu tuntut rizki itu daripada Allah yakni jangan engkau berpegang kepada yang lain daripada Allah pada memberi rizki akan engkau. Jadi ujar Tuhan mereka yang menyembah selain Allah menyembah patung menyembah ini mereka menuntut rizki lawan lawan patung tadi lawan lain pada Allah padahal inya itu kan bisa beri rezeki tuntutlah aja Tuhan rezeki lawan orang yang memberi rezeki maksudnya lawan Allah jangan salah antar Tuhan warakan ulun ini inya ben juga ada bisa apa-apa juga nah itu maksudnya tuh jadi ya Tuhan jangan berpegang kepada yang lain daripada aku gitu nang berezeki nah mudahnya tuh dan firman Allah Ta'ala wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha dan tiada daripada binatang melata di bumi ini melainkan atas Allah rizkinya semuanya di dalam bumi ini kadada apa ngarannya nang lepas daripada Allah masalah rezeki ini kalau misalnya si anu tuh ya berdagang bang inya si anu nya berhuma bang makanya pada rezekian itu ikhtiarnya aja nang ianya itu aku juga aja Tuhan memberi rezeki biar kita berhuma ya kah mun kada sampai rezekinya hendak masak banih sudah harau pipit nang datang tikus nang menyerbu mambil lupah lah badataan lah isok na 10 lah pahumaan kojar kulih hati masak baniku umah kuning benar aja malamnya diserbu oleh bilalang habis badataan subuh tulakan mana benehnya aja habis di kata murang sudah nang mengatam nih lain manusia kada misalnya binatang dasar rari rezekinya nak kawai nah kayak itu tuh yang nah, jadi makanya kita tuh lawan Tuhan dina kuat-kuat zuhur asar maghrib isya subuh pingkuti bujur-bujur nang kalimanya nih insya Allah Tuhan kada lupa lawan kita rezeki itu di tanganku ya Tuhan sudah asal kita berpisit memingkuti ini sembahyang zuhur seminggu sekali sembahyang zuhur tekanan nang ada aja maghrib lawan isya bersuah turun ya kan wajar aja rezeki itu ngalih kita kan lebih kuat hubungan lawan Tuhan jadi mun hendak kuat hubungan nih rezeki kita nih karena Tuhan memberi rezeki adapun warung adapun bahuma pegawai PNS itu tuh kisahnya aja nah ianya tuh Allah Ta'ala juga ibadah kita juga tuh dan sabda Nabi sambungannya insya Allah kita sambung di minggu akan datang masih masalah tawakal lawan Tuhan karena hanya adab Tuhan adab kita lawan Allah nang lainnya kayaknya insya Allah masih ada lagi kisah daripada kisah Nabi Sulaiman kisah Nabi Musa masalah tawakal lawan Tuhan insya Allah di minggu akan datang mudah-mudahan ada manfaat ada barakah dan mudah-mudahan duduknya kita di langgar kita dinilai ibadah oleh Allah dinilai sebagai penghapus dosa kita berataan dan mudah-mudahan
istiqamah, mudah-mudahan sehat, panjang umur, mudah-mudahan anak-anak kita, keluarga kita menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak kita jadi anak yang soleh solehah, dan mudah-mudahan segala apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Ta'ala sebagai tambahan untuk keselamatan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.